pou nou azout ansam 10em Zulhijja, vedir Bakrid, pou nou, bann ki pa dan Hajj. Answit, nou vinn avek 11, 12, 13, koni kom Ayyam Tashriq, kan enn personn li res dan Mina, e dernie, nou pran lavizit de Madina. Donk sa, se sis zour ki pou avek nou, inshallah, zedi, mardi, zedi, mardi e zedi, mardi. De la, bann frer, kouma ena parmi zot deza pe gagn li, li live lor bann paz Facebook Cercle de Science, oubien dan minaret, ou trwaziem Masjid Ikhwan al-Muslimin, Bon Accueil. Nou kontign par nou dir, sirtou priyorite pou enn personn ki pe ale, si li ena kestion, li ekrir li, li fer nou gagn li. Nou pa pran kestion omilie koumsa, nek interonp, lev lame answit, sa eksepte kan nou ariv lor nou dernie zour. Parski atansion ki sa kestion ki ou pe poze la, li pou vinn dan explikasion de pli devan, e nou gagn sink dimoun nek interonp nou, li kout nou boukou lor letan. Trwaziem, ou pou regagn li lor ou senn YouTube, vedir la, ou pena pou aprann nanye par ker, zis konpran li o maximum. Pa aprann nanye par ker. Ou res lakaz, ou reget li, ou reget li, ou reget li, ziska ki ou'nn konpran li, ou'nn asimil li. E an dernie, alafin, parey kouma nou abitie fer, alhamdulillah, ou pou gagn enn ti liv ki enn summary de tou sa ki nou'nn fer pandan sa sis zour la, inshallah. Donk, de la, li kler ki enn dimoun ki pa'nn swiv sis zour la, li pou lir liv la, li kapav perdi inpe. Me pou enn personn ki inn swiv li, alhamdulillah, li lir li, li pou konpran, sa pou rapel li bann kiksoz ki nou ti fini explike. San okenn dout, bann ki pe swiv nou lakaz, zot pou dir, be kouma nou pou fer pou nou gagn liv la? Kominikasion de nos jours, li pa si tan sa difisil la. Donk, zot fer nou parvenir komie liv zot pou bizin, zot kit nouvel avek masjid isi, bann ki okipe, et cetera. Oubien si ena kone bann lezot plas, zot fer nou kone, nou redir selman priyorite pou bann seki ki pou ale, answit leres zot pran zot, zot garde. De la, ser frer, ser, nou koumanse par nou dir pou azordi, premie kiksoz ki se nou ihram. Vedir nou koumans par labiyman la. Kifer? Parski se parmi bann premie kiksoz ki vinn avek enn dimoun kan li koumans sa ibada la. San konte ki lefe ki li pa enn kiksoz ki nou fer li souvan, ki nou kapav respekte li, nou fer li mem lakaz. Parski labiyman de ihram, nou servi li selman dan Oumra ek dan Hajj. Or donk, parmi bann premie kiksoz ki nou aprann, nou get ki vedir Hajj. Hajj, dan limem, se enn mo arab ki vedir fer lintansion pou diriz ver enn plas. Lemo Hajj, dan langaz arab, se enn personn li fer lintansion pou li diriz ver enn plas. Me selman dan din, kan nou pe koz le Hajj, se enn ibadat ki konpoze de sertenn rit spesifik ki nou fer pandan bann moman spesifik, dan bann plas spesifik. Trwa kiksoz. Pou ena bann rit spesifik, dan bann moman spesifik, dan bann plas spesifik. Vedir, ou kapav trouv ena aksion zis dan Hajj ki ena, dan lezot ibadat li pa mansione. Ou kapav trouv enn ibadat, me selman mem ou dan Hajj, pankor ariv so ler, ena enn moman ki ou bizin fer sa. Ou kapav dan Arafat, me selman sa aksion la, pa la ki fer sa. Ou bizin bouze al lot plas pou fer li. Parski ena bann plas spesifik ki tel, tel aksion li akorde. Donk, kan nou pe koz le Hajj dan din Islam, se bann rit ki vini, se bann ibadat ki vini avek bann rit spesifik, pandan bann moman spesifik e dan bann plas spesifik. Nou esey explik li. Nou get par valer de laplas. Kifer nou dir dan bann plas spesifik? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "إن هذا البلد حرمه الله يوم خلق السماوات والأرض، فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة." Li dir sa lavil la, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer li sakre le zour ki li finn kre bann lesiel later. Allah inn fer li sakre. Donk, li vinn sakre par sakreman ki Allah inn fer. E li pou res koumsa ziska zour Qiyama. La, kan nou pe koz Al-Balad, lavil de Makka, li sou-antandi Mina rant ladan, li sou-antandi Arafat rant ladan, li sou-antandi Muzdalifa tou rant ladan. Kan nou pe koz sa plas sakre la, la, tou sa bann plas la rant ansam avek li. Donk, kisannla ki finn fer tousala sakre, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala? Depi kan? Depi le zour ki li finn kre bann lesiel e later. Nou kontigne, ser frer, ser, kan nou pe dir bann rit spesifik. Ou pou trouv, par exanp, fer tawaf. Ou pou trouv, par exanp, fer tawaf. Ou pou trouv, par exanp, sa ki pou avek nou azordi, rant dan leta ihram. Pas lazourne, lanwit dan Mina. Raz latet. Pou enn fi, enn madam, li tay so seve. Safa Marwa. Pas lanwit dan Muzdalifa. E parey koumsa mem, debout dan Arafat. Donk, bann aksion ki, ofet, se bann rit ki atase avek nou Hajj spesifik. E parey koumsa mem, ser frer, dan bann moman spesifik ki fer, parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, dan Souratul Baqara, "الحج أشهر معلومات." Hajj, li dan bann lie, dan bann mwa koni. الحج أشهر معلومات, dan bann mwa koni. Vedir pa dan tou mwa ki enn kikenn kapav al fer Hajj. E kouma Ibn Umar radiyallahu anhu li dir, "أشهر الحج شوال وذو القعدة وذو الحجة وعشر من ذي الحجة." Li dir, le mwa de Hajj, se Shawwal, Dhul Qa'da e 10 premie zour de Dhul Hijja. Vedir bann zour ki enn personn li kapav fer lintansion pou li al fer Hajj apartir 1 Shawwal. Vedir sa ki nou dir zour Eid, enn personn anvi al fer Hajj, li kapav koumans ale lavey, ankor dan Ramadan. Non, li pa kapav fer lintansion pou al fer Hajj. Si li ale la, li al bat dan Oumra Ramadan. Lalinn sorti, demin 1 Shawwal, li fer lintansion pou fer Hajj, wi, apartir de la, li permet ki li koumans fer lintansion pou li fer so laksion de Hajj. Donk sa, kouma nou finn dir, ser frer, se enn parmi bann rapel ki vinn ver nou pou nou konpran kifer dan bann plas spesifik, kifer bann rit spesifik e kifer dan bann moman spesifik. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين." Sertennman, premie plas ki Allah subhanahu wa ta'ala, premie lakaz ki li finn mete lor later, se bi Bakka. Le nom de Makka avan, sete Bakka. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mubaraka", enn plas beni. "Hudan lil alamin", li enn gidans pou tout limanite. Par sa ayat la, nou al konpran ki ansam avek laplas de Makka, li pa selman kot Kaaba ete. Li pa selman lansint de Masjid al-Haram, me sou-antandi Mina, Muzdalifa, Arafat, tou sa bann plas la rant dan bann plas de sakre. Nou kontigne, ser frer, ser. Parmi bann kiksoz ki nou bizin rapel noumem avan ki nou rant dan le vif di size, se parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam kan li dir, "العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة." La nou koumans vinn enn tigit pli direk avek enn personn ki pe al fer Hajj. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn oumra ziska enn lot oumra, li pardonn tou bann pese ki enn dimoun fer ant. Me selman enn Hajj ki finn gagn akseptasion, pena okenn rekonpans pou li, exsepte Jannah. Donk sa dimoun la kan pe ale, Li bizin vreman koupe avek tou. Konsantre lor so Hajj, afin ki so Hajj gagn akseptasion. Bliye tou pou enn moman. Sa 6 zour Hajj la, bliye tou. Konsantre dan ou Hajj. Apre ki mankman, ki febles, ki pese ki vini, sa apre. Me la, pou lemoman, konsantre ou 6 zour Hajj. Pa les ou anporte par lakoler, par lapares, par bann kiksoz ki pou dekour. Non, konsantre dan ou Hajj. Fer sa Hajj la vinn enn Hajj ki aksepte opre d'Allah. Ou gagn enn rekonpans parey, pena nanye ki Allah pou donn ou, exsepte ki li donn ou enn plas dan so Jannah. Nou kontigne. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, "تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد." Li dir, fer Hajj avek Oumra, swiv enn a lot. Parski Hajj ek Oumra, zot anlev lapovrete ek pese, kouma ou anlev lerwi depi bann feray, oubien depi lor, oubien depi larzan. Sa hadith la, ser frer, kone, nou koz la, nou koz la la. Ou get mwa kouma la, mo pe al fer Hajj sa, lexanp sa, hein. Mo pe al fer Hajj sa lane la. Mo bizin pran prete. Zot kone ki fer? Fer doua, inshallah. Ou mem ou bizin fer doua pou ou la. Parski sa aksion ki ou pe al fer la la, li anlev lapovrete sa. Lakoz sa, enn personn ki, alhamdulillah, ti resi gagn sa, mem kikenn telefone, dir li Hajj 500 000. Wi. Ah, ou ena, pa bizin to kone sa mo ena. To'nn dir mwa Hajj 500 000, mo dir twa wi. Mo bizin dir twa aster kot mo'nn gagne tou la, to travay mwa ki sa. Parski mwa, kan mo pou ale, mo pou kone kouma mo'nn koupe, transe, e tras ki mo'nn kite, sa ki nou apel det, Allah subhanahu wa ta'ala anlev li. Deziem, enn dimoun donn so non, li trouv so non bien lwin. Answit, li dir, "Ena kas la, pou al fer Oumra la, selman enn kout tansion Hajj." Al fer Oumra la touzour. Al fer li. Sa doua ki ou fer dan Hajj, dan Oumra la, sa rekonpans ki ou gagn dan Oumra la, li anlev sa povrete ki ou ena la. Allah pou redonn ou kas. Allah redonn ou kas la sa. Donk sa hadith la, nou amenn li spesifikman, ser frer, dan sa bann zour ki nou ete la, pa krwar ki kan ou pe depans tan kas, ou pou koumans mark enn tigit dan ou bidze. Okontrer, ou bidze pou ogmante atraver Hajj avek Oumra. Parmi bann dernie hadith ki vinn avek nou, sirtou pou bann ser, se kan Aisha radiyallahu anha finn dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sertennman jihad, parmi bann pli bon aksion ki ena, e nou bann madam, nou pa fer jihad. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "نعم، عليهن جهاد لا قتال فيه، الحج والعمرة." Li dir, wi, ena jihad pou zot. Pena pou lager selman ladan. Zis al fer Oumra, al fer Hajj zot. La si enn kikenn pe ekoute lakaz, so madam pa pe al ar li la. So madam vire get li la. Dir, to pe al tousel. To pa pe amenn mwa dan sant batay. Parski pou enn madam, so jihad, se sa difikilte ki li gagne dan Oumra, ki li gagne dan Hajj. Sa se parmi bann hadith, ser frer, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam amene pou enn ser, kan demin li pe al fer Oumra, Hajj, li rapel limem lor sak difikilte ki li pe gagne, ki ofet, donk sa bann la, li form parti. Parmi bann aksion ki nou pa kapav fer okenn plas, exsepte laba, se tawaf. Se tawaf. Pa vinn dir mwa ou vinn fer tawaf kabar intel, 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 tou se shirk. Tawaf se pou Allah, e tawaf dan din Islam fer zis otour Kaaba. Pena okenn plas ankor lor later ou kapav fer tawaf. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "من طاف بالبيت وصلى ركعتين كان كعتق رقبة." Selwi ki fer set letour Kaaba, vedir enn tawaf konpletman, answit li fer de rakat, sertennman, koumadir, li finn liber enn esklav. E parmi bann pli gran aksion ki ena dan din Islam, ser frer, ser, se liberasion bann esklav. Donk, pou rekomann enn dimoun pou motiv li dan enn plas parey, enn lokazion pou to fer ankor tawaf, san donn lezot difikilte, kone lor sak tawaf ki to fer, li absoliman, koumadir, to finn liber enn esklav. Li bon nou kone, Hajj, ser frer, li obligatwar lor nou enn sel fwa dan lavi. Leres sa ki nou fer, li vinn bann sounna. Kifer li inportan pou nou konn sa? Parski mwa, lapersonn ki pe al Hajj pou lapremier fwa, fet an sort ki a okenn moman ou pa dir oumem, mo vinn fer Hajj, mo pou koriz sa, pa fer sa erer la. Kone ena dimoun ena sa? Allah fer faver lor li, ena kas. Kanmem dan 5 an, dan 10 an, dir lot kout, lerla kan mo vini, pa fer sa. Kone kifer? Parski ou pilie Lislam, shahada, namaz, roza, zakat, Hajj. Sa Hajj ki vini pou konplet ou pilie Lislam la, se sa premie Hajj ki ou'nn fer dan ou lavi la sa. Leres tou sounna la. Leres tou nafil la. Premie Hajj ki mo ale, samem rant dan mo tablo bord. Samem ki vini la. Apre sa, mo fer ankor 10 Hajj. Pli bon ki sa. La res dan bord la. 10 Hajj apre la, la. Me selman konplet mo pilie de Lislam, se sa premie Hajj ki mo'nn fer la. Pa les sa waswasa la vini, non, inshallah, kan mo pou revini, mo pou aprann pli bien, aprann li lor premie la mem. Fer li lor premie la mem, parski se enn sel fwa ki Hajj obligatwar lor nou, faman zada fahuwa tatawwu'un. Selwi ki fer anplis, sa li vinn kom enn aksion de sirogatwar, vedir de nafil pou li. Parey koumsa mem, ser frer, parmi bann kiksoz ki nou aprann avan nou rant dan le size, se konbien kalite Hajj ena. Malgre ki nou Morisien, nou fer enn sel. Me selman li bon nou kone ki ena trwa fason fer Hajj. Ena enn ki apel at-tamattu, ena enn ki apel al-qiran, ena enn ki apel al-ifrad. Nou Morisien, nou fer at-tamattu. Tamatta'a yatamatta vedir enn moman de plezir. Se kouma nou fer, vedir nou ale, nou fer oumra, nou sot dan leta ihram, nou atann zour Hajj vini, answit nou remet ihram. Sa apel sa tamattu. Al-qiran, se enn personn ki fer lintansion oumra Hajj ansam. Li pran so zanimo depi kot li reste, li rant dan Makka, li fer enn sel tawaf, li fer enn sel Safa Marwa, e lor 10em Zulhijja, li sot dan leta ihram. So zanimo res avek li. Sa se Hajj ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer. E trwaziem, se al-ifrad, enn dimoun fer lintansion zis Hajj. Vedir li met ihram, li rant dan Makka, li atann bann zour Hajj rantre, li pena fer kourbani nanye li. Ena trwa fason fer Hajj. Sa ki avek nou, se premie la, tamattu. Deziem la, se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Me la, lakestion vini, antan ki le mesaze d'Allah, li'nn fer enn aksion, be kifer nou pa fer parey kouma li, nou al fer enn lot? Larepons, ser frer, ser, nou gagn li kan limem li dir nou, sertennman zot kone ki se mwa ki ena plis taqwa pou Allah parmi zot, e se mwa ki koz laverite, e se mwa ki fer meyer aksion parmi zot. Si mo pa ti amenn mo zanimo avek mwa, mo ti pou sorti dan leta ihram kouma zot finn sorti, alor depi leta ihram, si mo ti konn seki mo kone aster la, mo pa ti pou amenn mo zanimo. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pran so zanimo depi Madina. Li fer Hajjul Qiran. Li rant dan Makka, ena sahaba pa'nn fer Qiran. Ena sahaba inn fer tamattu. Vedir zot finn fer oumra, zot pe atann li vini. De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, mwa ki ena plis freye Allah, mwa ki ador Allah pli bien, mwa ki koz laverite, si mo ti konn sa ki mo kone aster la, mo pa ti pou amenn mo zanimo, mo ti pou fer parey kouma zot. Donk, li rekomann nou pou fer tamattu, me li, li finn fer qiran, parski li enn abitan Madina, e kan li finn ale, li vinn fasilite pou li pran so zanimo avek li. E koumsa mem, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer, sertennman Allah finn fer oumra rant dan Hajj. Alor, kan zot vinn Makka, selwi ki fer tawaf Kaaba e finn fer Safa Marwa, li fini sorti dan leta ihram, exsepte selwi ki ena so zanimo avek li. Vedir li fortman rekomann nou pou fer tamattu, exsepte pou enn kikenn ki so zanimo avek li, san okenn dout, kisannla ki pou rant dan Makka pou amenn so zanimo avek li? Fodre enn kikenn ki res dan lezalantour. Donk nou Hajj ki nou al fer, ser frer, ser, nou al fer tamattu. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer al-qiran, res enn trwaziem fason fer Hajj ki apel ifrad, sa li enn tipe pli lwin pou bann dimoun ki fer Hajj selman. Apartir de la, ser frer, ser, nou koumanse. Non, toutaler la pa koumanse. Non. La, se nou rant dan le size bien. Poz ou lakestion, kifer ou pe al fer Hajj? Lakoz ICC inn telefonn ou? Kifer ou pe al fer Hajj? Kas inn pare? Kifer ou pe al fer Hajj? Fer tro boukou pese? Kifer ou pe al fer Hajj? Mo al fer Hajj lakoz Allah finn fer sa obligatwar lor mwa, enn pwin se tou. Enn pwin se tou, frer. Pena okenn lot. Pa krwar sa ti kart ver la ki pe fer ou al fer Hajj la, en. Depi mo'nn pran nesans dan din Islam, sa aksion la ti obligatwar lor mwa. Pa lakoz mo'nn al fer Oumra ki Hajj inn vinn obligatwar. Pa lakoz bann-la inn deziste ki Hajj inn vinn obligatwar. Non, Hajj ti deza obligatwar lor nou. Ser frer, ser, nou al fer Hajj zis lakoz Allah. Enn pwin se tou. Pa kan ou retourne, pran li bien bann frer, avan ou kit Madina, ou reraz ou latet pou ou vini. Ki ou anvi kan ou rant dan masjid, ou dir, "Ah wi, ti al fer Hajj, non?" Pa fer sa. To'nn fer sa pou lizie dimoun trouve. Kone konbien frer tom dan sa piez la? Ou'nn fini raz latet le 10 Zoulhidja. Ou'nn res dan Mina le 13. Ou res ankor de zour le 15 dan Makka. Le 15, ou kit Makka, ou al Madina lot zour, le 22. Le 24, ou rant Moris, ou ankor sov? Ki'nn arive? Isi, kouma bat lizie, trouv ou, dir, be koumans depas zorey. Non, avan li vini, pas kot kwafer. Kifer? To'nn anvi nou kriye twa Hadji? Pa fer sa, frer. Ou pa'nn al fer Hajj pou gagn tit. Ou pa'nn al fer Hajj pou dimoun dan landrwa kone ou fek sorti fer Hajj. Al fer Hajj pou Allah. Parey pou bann ser. Kisannla ki'nn dir ou kan fer Hajj bizin met rob blan? Konbien nou trouve koumsa? Kouma li sorti fer Hajj la, sa se enn prinsip de sertenn relizion, kan zot misie inn mor, zot enn vev, enn gran belser dan lakaz, zot res avek linz blan touletan. Pena okenn obligasion lor la. Non, be mo'nn al fer Hajj. Be kan ou'nn al fer Hajj lerla, ou pe rod fer kone ki ou'nn deza fer Hajj. Pa al gaspiy kas dan ou ti kart pou ekrir Hadji kot ou nom. Pa fer sa. Al fer li pirman, zis lakoz twa, o Allah. To'nn fer sa obligatwar lor mwa, mo pe fer sa ibadat la. Deziem, ser frer, aprann avan nou ale. Aprann. Tou kiksoz nou aprann. Parski sirtou, kouma nou dir, pou lapremier fwa mo pe ale, ou pou ariv laba, ou pou trouv boukou kiksoz, ou pou met enn gro pwin dinterogasion oumem. Ki koumsa? Wi, koumsa oumat la ete. Ou kapav pe rant dan Masjidil Haram, enn bay pe get ou, ou fer li salam. Apre ou trouv li dan roukou. Li ti dan namaz la. Ou pa'nn port atansion. Kan ou pou get bann dezord, kan ou pou get bann kiksoz ki finn zete, ou pou al konpran oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kote. Nou vinn avek pli inportan la dan Hajj. E kouma nou abitie dir li, kan nou fer leson, enn, ICC pa nou problem, nou organize ou nou problem, nou ou lekol de panse. Nou met tou andeor nou. Nou explik zis sa ki bizin explike, direk, si ou anvi pran li pou ou, aster ou pran li pou ou. Me nou pa deal avek bann leres la, parski nou prepar ou dan enn fason ou organizater perdi ou, ou kapav fer ou Hajj ou tousel. Fodre ou vinn sa kalite dimoun la. Ou'nn rat bis. Rat bis, en. Non, mo sa, kot to pe ale? Me mo kone ki bizin fer la. Ou kapav debrouye par par lord Allah, ou pa pou bizin personn. Sa ou pou gagn li, ser frer, ser, exsepte atraver lakonesans. E dernie kiksoz, ser frer, ser, et sir ki kas ki ou pe ale li halal. Kas ki ou pe ale li halal. Donk, de la, mo retourn lor mo travay, mo retourn lor kas ki mo gagn, mem mo gagn prete, alhamdulillah, parski li permet ki enn dimoun, mem li mank enn ti kas, li pran prete, li ale, me selman, ou travay haram, ou gagn kas la haram, tou sa dua ki ou pou fer la, tou pou et rezete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Allah subhanahu wa ta'ala li bon e li pa aksepte, exsepte sa ki bon. Answit, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou lexanp enn personn ki finn fer enn vwayaz, li lev so lame, li dir, "Ya Rabbi, ya Rabbi." Li lev so lame, li fer dua, li dir, "O mo Rab." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, so manze haram, so bwar haram, tou so bann kiksoz, so linz haram. Eski Allah pou aksepte so bann dua? Donk, parmi bann kiksoz ki nou bizin fer bien atansion, se et sir ki nou larzan ki nou pe ale, ser frer, ser, se enn larzan ki halal. Bismillah. Al-ihram. Ki vedir al-ihram? Al-ihram, derive di mo haram, harrama yuharrimu, ki vedir interdi. Kan ou tann le mo, de la mem ki ou tann halal, haram, li mem sa mem mo. An mem tan selman, ou tann le mo Haram Sharif, Masjidil Haram. Be, enn la interdi, enn la sakre. Ki diferans la? Pena okenn diferans. Se dapre konpreansion di mo ki ou al konpran kouma li vinn haram. Le mo haram ki vedir interdi, tel manze haram, tel bwar haram, tel labiyman haram, tel travay haram. Sa nou fini konpran. Enn kiksoz ki sakre, kifer apel li sakre? Parski ena bann kiksoz ki andeor ou kapav fer, fer li. Sa aksion la haram pou fer. Pou sa plas la, la apel li enn plas haram. Pa apel li enn plas haram, on dirait, ou interdi. Li apel li enn plas haram, sakre, parski ena sertenn aksion, kan ou dan sa plas la, ou pa gagn drwa fer. Nou pran li atraver enn lexanp pou konpran li. Nou sorti dan masjid la, nou trouv enn portmone anba. Nou ramas li, gayar, zet enn ti koudey ladan. Ok. Mo ta war li, enn ti soz la. Demin, li fer enn anons ki frer ki perdi sa. Sa mem kiksoz, si ou trouv li dan enn plas sakre, ou bizin gard li ar ou mem, rod so propriyeter aster. Parski sinon, ou ti bizin les li anba. Parski la, ou ramas sa dan enn plas sakre la. Ou al met enn lot obligasion lor ou aster. Ou bizin rod so propriyeter. Koumsa, komie lexanp ankor nou kapav gagne? Aksion ki andeor nou kapav fer, me selman kan ou dan sa plas la, li pa parey kouma dan bann lezot plas. Nou pran isi aster. Kan nou tann ihram, nou kone li derive di mo haram. An dot mo, pou bizin ena bann kiksoz ki vinn interdi. Kot interdiksion la vini? Donk, pou bizin ena bann aksion ki mo abitie fer normalman, lakoz mo pe al met sa linz la, mo pou bizin pa fer sa bann aksion la. Pli gran lexanp pou ou mazinn li, premie takbir dan namaz, Allahu Akbar. Kouma nou apel sa takbir la? Ou gete takbiratul ihram, takbiratul tahrima, gete kouma ou pou apel li. Ena le mo haram dan sa premie takbir la, wi, non? Kifer? Parski mo pe koz ar twa, trankil, namaz inn dibout do. Allahu Akbar. Ou gagn drwa kontign koz ar li la? Ki kiksoz ki anpes mwa kontign koz ar li la? Sa takbir la. Parski sa premie takbir la, se takbirut tahrima, vedir li finn fer koze vinn haram la. Manze vinn haram, finn fer bwar vinn haram. Mo fer salam, mo gagn drwa manze, bwar, mo gagn drwa koze, wi, non? Sa, depi sa mo la mem, ou pou apel al-ihram. Apartir de la, enn, ou pou gagn linz, sorry, linz ihram. Deziem, ou pou gagn kiksoz ki apel leta ihram. Konsernan ihram, sa ki ou bizin kone, ena enn ki apel linz ihram, Avek enn ki apel leta ihram. Ou bizin konn fer ladiferans. Ladiferans, se kot ou gagn li, se kan nou pe koz konsernan leta ihram, ou pou tann enn plas touletan, ou ki pe al fer oumra, ou ki pe al fer hajj, dir ou miqat, miqat, miqat. Ki ete sa miqat? Miqat derive di mo arab al-waqt, ki ve dir ler. Inn ariv ler. Sa miqat. Miqat, se enn plas sa, enn plas ki trouv lor sirfas later. Ena sink koumsa. Sa sink la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Hunna lahunna liman ata alayhinna min ghayri ahlihinna liman arada al-hajja wal umra." Sa sink la, li bann plas pou ninport kisannla ki pe pas avek li, ki pa abitan alinteryer, ki pe al fer oumra oubien hajj. Kaaba la, tou le sink trouv lwin avek Kaaba. Mazorite dimoun kot reste, ant miqat avek Kaaba oubien andeor miqat? Andeor miqat. Pli boukou dimoun kan pou vini pou sort andeor miqat. Donk, kan zot pou rant dan leta ihram, sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou sa sink pwin la, hunna lahunna liman ata alayhinna, selwi ki pas lor la, min ghayri ahlihinna, pa bann abitan alinteryer, liman arada al-hajja wal umra, pou selwi ki oule fer oumra oubien hajj. Vedir, zot ki res andeor, nou, kan to pe pas lor la, inn ariv ler pou to rant ihram kan to pas lor la. Donk, ena enn kiksoz ki apel linz ihram, ki nou vinn avek li la, inshallah. Answit, enn kiksoz ki apel leta ihram. Leta ihram, mo rant li kan mo pas lor miqat. Lor miqat, kan mo pase, kouma, et cetera, li pou vini dan kelke minit, me selman premie kiksoz ki mo bizin kone, ena sink plas. Elwagne avek Kaaba lor tan kilomet, kan mo pe pas lor la, a se moman la ki mo rant dan leta ihram. Apartir de la, nou vinn avek linz la. Pou enn misie, linz la, li diviz an de. Linz la, nou pe fini dir, mem live, li pa pou enn problem, parski linz pou lor nou, nou pou explik zot bann misie kouma zot atas li. Pena enn sel fason atase, e pena enn fason, on dire, ki non, ou oblize atas li koumsa. Zis sa ki ou bizin kone, li pa enn labitid ki nou met longi nou. Donk, ou bizin gagn enn tipe difikilte avek li. Nou pou esey get ansam le dernie zour, kouma nou atas nou ihram, afin ki, inshallah, pa sak fwa, organizater, ou kav ed mwa, mo ihram inn large. De kout, trwa kout, ihram large mem, non. Ena enn fason ki, inshallah, nou pou montre ou, ariv sa ki ariv par lord Allah, mem si inn arive inn large, ou mem par lord Allah, ou kapav reatas li. Nou retourne. Pou enn misie, nou ihram diviz an de. Ena enn ki apel izar, sa ki pran depi lao nou lonbri vinn ziska anba. Samem ki nou kapav dir li kouma enn longi la. Ena enn ki apel rida, se sa ki nou poz lor nou zepol lao la. Eski ena kiksoz difisil la? Nou pe koz linz la, la, hein? Nou konn linz, nou konn laplas. Nou koumans ar linz la. Sa de la. Sa de la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Albisu min thiyabikumul bayad, fa innaha min khayri thiyabikum wa kaffinu fiha mawtakum." Abiy zot an blan, sertennman se enn linz pir, e anbeli. Answit, abiy zot bann mor. Nou pran lafin la. Abiy zot bann mor, de la nou konpran kifer kafann kouler blan. Me kifer nou pe bizin sit li isi? Pourtan, pa'nn dir ihram. Parski zis pou nou konpran, nou met blan, bazan lor sa hadith la, ki enn kouler pir. Demin arive ou ihram inn sal. Konpran bien la. Ou ihram inn sal. Ou dan Muzdalifa. Pena retourn lotel la. Ena zis enn dra ble avek ou. Ou gagn drwa fer lintansion fer sa dra la vinn ou ihram, wi, non? Be wi, frer, pena nanye ki anpes ou. Ah, be pa serviet sa, kisannla ki'nn dir ou ihram oblize serviet? Be li pa blan, kisannla ki'nn dir ou li oblize blan? Ou bizin kouver ou lekor. Ou bizin kouver ou lekor, pa kouma enn thawb, vedir li'nn koud. Ou bizin zis poz enn bout latwal lor ou lao, ek ou bizin anvlop enn bout latwal lor ou anba. Samem tou. Kelkeswa lakouler, bazan lor ou sitiasion, apel li ihram. Me selman, si ou ena preparasion, ou ena leswa, ki kouler ou swazire la? La ou swazir blan. La ou swazir blan. Enn panik arive dan Muzdalifa, ou ihram inn sal, inn gagn diswif, inn desire. Ki ou fer? Nou pe koz pou misie la, hein? Donk, nou met blan, ser frer, bazan lor sa hadith la, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou pou nou met li, li enn kouler pir e li enn anbelisman. Kanta pou enn madam, kanta pou enn madam, ser frer, ser ser, premie kiksoz ki nou bizin kone avek nou ihram, pena okenn labiyman ki vini dir nou sa nou ihram pa, non, non. Nou pran bann kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou ek finn interdi nou. Premie, li bizin enn latwal ki kouver nou lekor antie, sof nou figir avek nou de lame, nou de pwagne. Li bizin enn labiyman ki kouver nou lekor. Ou met li an de pies, an trwa pies, an kat pies, an sink pies. Li'nn kouver ou lekor konpletman. Zis ou figir ek ou de lame. Ok. Kelkeswa le nonb de pies. Deziem kiksoz, li enn labiyman ki pa atiran pou so kouler oubien so lamod. E sa li kler. Pa vinn dir mwa sipa ou met enn zilbab papiyon. Dan leta ihram ki ou met swa la la. Mo pe al fer Hajj, mo met enn zilbab mark. Hein? Ki mark? Non, Ulrich. Ah. Sa bann mark la, to met zilbab, twa. Tousala pa marse la. Li bizin enn pa atiran, kelkeswa ki so kouler, li bizin enn kouler ki pa atiran. Trwaziem, li enn labiyman ki larz, ki pa donn form lekor. Si mo met zilbab ser, 2K, 3K, me selman li sere lor mwa, frer. Li sere lor mwa, ser, ki ofet se parmi bann kiksoz ki bien grav. E katriem, li bizin enn labiyman epe ki pa transparan. Se tou. E alhamdulillah, kan ou get sa, nou koz pou nou bann Morisien kan nou ale, mem bann gran dimoun la respekte sa, alhamdulillah. Parski enn kiksoz ki vini dan fitra sa. Ou pa pe al laba, ou dire pou, sipa pou ninport ki vwayaz la, ou pe al laba pou fer Hajj. E sa se ou labiyman ihram. Donk, sa se pou kat kiksoz ki rekomande pou enn fi, pou enn madam, kouver so lekor antie, sof so vizaz ek so de pwagne. Li enn labiyman ki pa atiran par so kouler, li bizin ase larz ki pa donn form so lekor e li bizin pa transparan. Nou fer enn parantez. Be ou kone, mwa, mo enn fi, mo enn madam ki met parda. Mem ou met parda, nou pou get li pli devan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma raporte par Ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, mo finn antann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam anpes bann madam met legan ek niqab. Niqab, samem ki nou dir parda la. Pandan ki zot dan leta ihram. E osi seki finn touse par wars ek zafaran. Wars se kwa? Wars se, kouma nou dir, zinzam. Mo dir bann kiksoz ki ena parfin for ladan. Zafaran vedir bann kouler for, apar sa, li finn met ninport ki kouler linz ki li oule mete. Li dir, apar sa, zot kapav met ninport ki kouler. Donk, li finn anpes nou met legan, met niqab, pa met bann linz ki touse par bann parfin for e finn touse par bann kiksoz ki ena gro, gro kouler ladan. Sa se bann interdiksion ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Me anmemtan, kouma Aisha radiyallahu anha dir nou, enn kikenn ki dan leta ihram, an drwa met linz ki li anvi, exsepte enn linz lor lakel pa finn ena tintir safran, kouma nou fek dir, me seki avek nou isi, se kwa? Li pa an drwa port enn vwal pou kouver so figir. E li pa an drwa kouver so labous. Me li an drwa les enn vetman tom lor so figir si li oule. Kone, ou net pran enn latwal, ou ki abitie met parda, ou net pran enn latwal, ou net zet li lor ou figir, vedir kan ou pe marse, li flash. Oubien kouma ena bann ser mete dan zot hijab la, zot mete, kouma dir, li vinn, kouma dir, enn kasket. Lerla parda la vinn ziska la. Li pa tous lor so figir lerla. Meyer fason ki ena, zot met li enn zar, kouma dir, zot fer li vinn kouma enn kasket la. A se moman la, parda la mem vinn devan la, sa pa tous avek zot, avek zot figir, parski konsernan enn fi, get kisannla ki pe dir nou sa, Aisha radiyallahu anha, épouse du Prophète sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann sel ki finn plis prezerv zot, zot, zot pe dir nou, mem to dan leta ihram, to pa met sa, exsepte ki to met enn latwal ki flas lor to vizaz. Sa se de labiyman konsernan ihram. Vedir ki li swa pou misie oubien pou madam. Nou'nn gagn labiyman. Eski nou'nn rant dan leta ihram? Nou pankor rant dan leta ihram. Kan nou rant dan leta ihram? Nou rant dan leta ihram kan mo pas lor miqat. Or donk, mo ti kapav met ihram, mo vinn asize, mo fer leson zordi. Pa vedir mo dan leta ihram. Mo anvi met ihram zordi, mo vinn fer leson. Demin Jumma, mo met ihram, mo vini. Forse, forse, zot ava rir mwa. Me selman pena nanye ladan. Pa vedir ki mo dan leta ihram. Me kan ou rant dan leta ihram, de kiksoz ki nou ti dir kan nou ti koumanse par la, enn linz, deziem se leta. Kan nou koz leta, miqat. Kan nou koz miqat, nou koz waqt. Kan nou koz waqt, nou koz ler. Kan nou koz ler, nou koz sa sink plas la. Get sink plas la devan nou, frer. Or donk, si enn kikenn parmi nou pe al lor Dubai, eski li'nn pas lor miqat ziska ler la? Li pankor pas lor miqat. Li pankor pas lor miqat. Li ankor deor. Li pou pas lor miqat la kouma avion la dekole, me selman li fer lintansion Hajj oubien Umrah. La, a se moman la ki li rantre. Parski li kapav pe pas lor miqat, me selman li al Madina avan. Li kapav pas lor miqat, me selman hadith la ki dir, liman arada al-hajja wal umra, pou enn selwi ki ena lintansion fer Hajj oubien Umrah, pou li ki li rantre la. Me pou enn kikenn ki pa pe rant dan leta ihram, pa pe al fer Umrah, pa pe al fer Hajj, li pe al Madina avan, li pa rant dan leta ihram la, li. Or donk, kouma li vini, ser frer, nou redir li. Vedir enn personn, li ale al Dubai. Non, mo pe al fer Umrah, mo pe al fer Hajj, mwa. De la, li kone li pe al lor Jeddah. Ok. Kan li pe fer sa bout la, li'nn rant dan sa serk, sa sink miqat la. Li'nn rant ladan. La, li pou bizin kone ki li'nn rant dan leta ihram, ki nou pou vinn avek li dan kelke minit. Deziem posibilite, ki aparaman paret pli boukou nou bann frer, seki pe ale sa lane la pou tom ladan. Se kwa? Se ki nou al dan vol direk. Donk, kan mo pe al dan vol direk, pena tranzit la. 6 er edmi, lev ou poz ou dan Jeddah. Donk, kouma li pase? Mo avion dekole, prosenn fwa ki aterir dan Jeddah. Mo'nn pas lor miqat dan le mem vol, wi, non? Kifer li inportan pou konn sa? Atansion kan ariv pe pas lor miqat, mo ihram kote? An, dan vol direk, to dimande to ihram kote la, twa? Si al dir twa to ihram dan valiz, ki to fer lerla? E pa pans pou aste isi. Lor Dubai, si to ihram dan valiz, malgre pou bizin koup to pwin isi, me to pou kapav gagn pwin pase parski vande lor airport. To dan vol direk, to ihram dan valiz. Kouma pou al rezoud sa la? Donk, se pou sa ki enn personn ki kone li pe al dan vol direk, ou pou trouv nou dan Moris, nou fini met so ihram, so prekosion. Me selman, eski li'nn rant dan leta ihram? To pankor rant dan leta ihram. Kan to pas miqat, me labiyman la lor twa. To rant dan avion, to asize, sorry. Manze vinn devan twa. Non, non, ena parfin dan manze la. Mo akote, to demann li. Parski to pankor rant dan leta ihram. Donk, manze twa, to pou gagn fin taler. To kone lor airport kouma to pou tarde, to pou gagn fin. Fodre to pas lor miqat a se moman la ki to pou rant dan leta ihram. Donk, sa se de diferans. Sa ki, kouma nou dir, Allah konn plis, paret pli presi, se ki mo avion pou pran mwa direkteman depi Moris pou al kit mwa Jeddah. De Jeddah laba, mo'nn trouve li pas lor Yalamlam. Yalamlam ki trouv dan Yemen, vedir samem pou vinn nou miqat. Kouma li pou pase dan kelke minit, nou pou explik zot li, inshallah. Donk, de la, et sir ki swa ou ihram lor ou, swa li dan ou porte, vedir dan sak a me. Koumsa, kan ou dan avion, kan pre pou arive, arive isi pe refer a miqat, ou fini pare pou rant dan leta ihram. Nou kontigne. Pou nou rant dan leta ihram, raporte par Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, li dir, mo'nn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kan pe rant dan leta ihram, pran enn bin. Donk, si ou kone ou pe al dan vol direk, sa dernie bin ki ou pe pran lakaz la, fer li avek lintansion sa ghusl ki Zaid bin Thabit ti trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Imit Leprofet. Kone kan ou fer Hajj, met sa dan ou latet, mo imit Leprofet. Mo fer kouma mo Profet inn fer. Met sa bien dan ou latet. Vedir, mem organizater vinn, ou dir, non, ou konn enn fasilite, ha. Non, mo pou imit Leprofet, mwa. Les mwa. Mo pou imit Leprofet dan mo Hajj. Mo'nn kone ki li ti pran enn bin, mwa osi mo pran enn bin. Parey koumsa mem, kouma so madam, Ibn Umar radiyallahu anhu, dan lot hadith, dan lot parol, li dir nou, parmi bann sunna ki enn kikenn li pran enn bin kan li desid pou rant dan leta ihram. So madam Aisha radiyallahu anha dir nou, كنت أطيب الرسول صلى الله عليه وسلم لإحرامه حين يحرم. Li dir, mo ti pe parfim Leprofet sallallahu alayhi wa sallam avan li rant dan leta ihram. Kifer nou amenn sa hadith la, ser frer, ser? Aisha radiyallahu anha pe koz konsernan so misie, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li fer ghusl e li pe met so linz ihram. Li pa ankor rant dan leta, avan rant dan leta ihram, li permet ki li met parfin, wi, non? Li permet ki li met parfin. Avan, avan, avan. Bann interdiksion ki vini, se le moman ki ou rant dan leta ihram ki ou pa pou kapav fer li. Sa bann interdiksion la vini. Avan sa, tou bann aksion ankor permet pou ou fer, mem si linz ihram lor ou. Nou abitie tann de rakat, ou bizin fer de rakat, de rakat la kot mo pou fer? Premie kiksoz ki nou aprann, pena okenn bonn aksion ki si ou fer de rakat avan, ou demann Allah dua pou fasilit ou, eksepte ki Allah fasilit ou. E enn de bann gran bonn aksion, si ou pe al fer Hajj, ou fer de rakat, ou fer kat rakat, ou donn sadaqa, afin ki Allah fasilit ou vwayaz, fasilit ou bann zour de Hajj. Me selman de rakat lakoz mo'nn rant dan leta ihram, kouma tahiyatul masjid. Vedir kan rant dan masjid fer de rakat. Kouma tahiyatul wudu, lakoz mo'nn fer wazou, mo kapav fer de rakat. Ser frer, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer sa lakoz li ti dan Dhul Hulayfa. Dhul Hulayfa, se enn plas ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam limem dir, aswar enn kikenn finn vinn ver mwa depi mo Rab e finn dir mwa, fer namaz dan sa vale sakre la. Lakoz li enn plas sakre ki Leprofet inn fer de rakat laba. Pa lakoz so leta ihram. Dayer, apre sa de rakat la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn kontign res dan masjid la, li'nn dormi tou la. Se nek landime ki li'nn ale. Donk sa de rakat la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa, li dan enn plas sakre. Ou'nn fer de rakat avan ou kit ou lakaz pou Allah fasilit ou, alhamdulillah. Ou'nn pas par Dubai, ou'nn fer de rakat, inshallah, atraver sa bonn aksion la, Allah fasilit ou. Me selman kouma tahiyatul masjid, tahiyatul wudu, kan ou rant dan leta ihram, ou bizin fer de rakat, kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa de rakat la, parski li ti dan enn plas sakre. Nou kontigne, ser frer, ser, pou rant dan leta ihram, raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, nou pran anba, answit li finn pas lanwit laba mem, vedir kan li finn fini fer Zohar, Asar, li finn pas lanwit dan Dhul Hulayfa, ziska lematin, answit li finn mont lor so montir. Swiv la, parski nou pe al rant dan leta ihram la. Bliye tou, frer. Ou pe al fer oumra, ou pe al fer Hajj la. Ou pa pou lor montir, ou dan avion. Kan so montir finn debout lor Al-Bayda, vedir li koumans fer direksion Qibla. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer eloz Allah. Subhanallah, alhamdulillah. Li fer tasbih, li proklam grander Allah, Allahu Akbar. Answit, li koumanse, "Labbayk Allahumma umratan" oubien hajjan. Kan li pran direksion Qibla, Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, labbayk Allahumma umratan. Apartir de la ki li rant dan leta ihram. Kouma enn personn li rant dan leta ihram, ser frer, ser, swiv li. Kouma nou dir lor premie la, vedir si li pas par Dubai, answit li al lor Jeddah, se zis sa dernie bout ki li pre pou rant lor Jeddah la, ki pilot pou fini dir, pou bann ki pe al fer Umrah, dan 20 minit nou pas lor miqat, dan 15 minit nou pas lor miqat, dan 10 minit nou pas lor miqat. Li oblize dir, pey li pou sa. Dan 5 minit nou pas lor miqat. Apartir de la, pou bann ki pe al fer Umrah, Hajj, nou pe pas lor miqat. Se la ki lapersonn, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, Labbaik Allahumma Umratan. Se la ki li dir sa. Kan? Kan li'nn gagn nouvel ki nou pe pas lor miqat. Me, miqat se enn masjid. Se enn masjid sa. Alor, enn avion, li al anviron 800 kilomet aler. Si enn loto pas divan masjid 120 kilomet aler, konbien fraksion segonn li'nn fer ar nou la? Ki mo pe rod dir ou par sa? Ou dire, fodre pa nou gagn linpresion, vedir mo bizin li zis ziska pe pas lor miqat. To pa gagn letan, ha. Ofet, kan li pe dir twa, li pe pas lor miqat la, kapav avion la, enn tigit avan, oubien kan li pe pase touzour, li pe ale la, li. Kifer mo pe dir ou sa? Si inn arive ou'nn dormi, kan li'nn dir ou, pa bizin leve ou panike. Ou leve normal, ou lir, ou koumans ou talbiya. Parski ou kone, ou pa lor later la, ou gagn arete lor miqat la, lerla ou lir laba. Non, ou pe pas lor 800 kilomet aler. Ou fini, mem ou'nn fini lir li enn tigit avan, li dir ou 5 minit, somey la pe trape mem. Fini fer ou lintansion avan, kouma li pase, ou fini rant dan ou leta ihram. Parey koumsa mem pou nou ki pe al lor vol direk. Kouma li vini pou nou? Get zis sa bout ki nou pou ena la. Sa bout la, li pou zwe lor dernie 30, 45 minit sa, avan avion la aterir. Pilot parey pou redir nou, dan 2 erdtan, dan 1 erdtan, dan 30 minit, dan 15 minit, dan 10 minit, dan 5 minit. Definitivman, si li enn vol direk, vedir zot tou pe al fer Hajj, apar bann ki travay dan avion, li pou dir zot koumsa, koumans fer zot talbiya. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Labbaik Allahumma umratan. Apartir de la ki ou koumanse. La ki ou rant dan leta ihram. Mo linz ihram, mo'nn fini met li Moris, oubien, sipa mo'nn pran enn fasilite, et cetera. Me rant dan leta ihram, ki bann lalwa pou aplik lor mwa, se kan mo pas lor miqat. Apartir de la, kan mo'nn gagn nouvel, pou nou, kouma nou dir, nou pe al fer Hajj tamattu, nou dir, "Labbaik Allahumma umratan." Mo prezan, o Allah, pou enn Umrah. Be mo pe al fer Hajj. Ou koumans par Umrah avan. Ou al fer enn Umrah avan. Donk, kan mo pe dir mwa, mo pe pas lor miqat, "Labbaik Allahumma umratan." Demin, mo pe al fer Umrah oubien Hajj pou enn lot personn, li apel Muhammad, "Labbaik Allahumma umratan an Muhammad. Labbaik Allahumma umratan an Maryam. Labbaik Allahumma umratan an abi," pou mo papa. Li ale koumsa, li la. Ou lir li parey, ou zis azout so nom alafin. Kan ou pronons sa, e ou pe pas lor miqat, e ena linz ihram lor ou, a se moman la ki ou rant dan leta ihram. Kan ou pronons sa, ena linz ihram lor ou, e ou pe pas lor miqat, a se moman la ki ou pe rant dan leta ihram, ki bann kiksoz ki interdi pou vini, inshallah. Apartir de la, sa leta la, ser frer, ena enn de bann pli gran ibadat ki vini aster. Se kwa? Se an premie, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn enn sahabiya ki ti vini, ti ena douler, li ti malad. Li dir li koumsa, kan to pe al fer Hajj, ki to lir, "Allahumma mahalli haythu habastani." O Allah, mo plas, mo destinasion, ziska ki plas kot to'nn aret mwa. Vedir, si demin enn personn li malad, li met enn kondision, koumadir, "O Allah, be, ziska kot mo arive." Sirtou si enn vie personn. Sirtou si li enn vie personn, li lir li enn kondision pou limem, pou li kapav sorti. Ki gran ibadat ki vini, ser frer, se sa ki nou apel talbiya. Ou abitie tann li. Ou konn li par ker sitan ou tann li. Malgre ki li posib, ou pankor ale zame. E inshallah, enn zour ou ale. Se kan ou lir, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik." Ou res ale, master. Sa moman, sa ler ki ou'nn pas lor miqat, ena ou ihram lor ou, e ou pe al fer oumra, ou pe al fer hajj, kouma ou'nn dir "Labbaik Allahumma umratan", pena pli gran parol ki vini, frer, exsepte ou koumans ou talbiya. Exsepte ou koumans ou talbiya. Ki ou pe dir, "Labbaik Allahumma labbaik"? Labbaik. Labbaik ve dir mo prezan. Mo prezan, o Allah. Ou dir, mo'nn reponn, mo'nn reponn, o Allah. Mo la mem, mo la mem. Labbaik Allahumma labbaik. Mo la mem, mo prezan. Labbaik la sharika lak. Mo prezan, o Allah, pena okenn asosie avek twa. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Sertennman, tou eloz, tou faver, tou rwayom zis pou twa. La sharika lak. Pena okenn asosie avek twa. Nou get premie. Nou get, nou dekortik li. Labbaik Allahumma labbaik. Mo prezan, o Allah, ou dir mo'nn reponn to lapel. Ki lapel? Ser frer, ou ki pe al fer hajj. Ser ser, ou ki pe al fer hajj, get ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou. Enn dimoun ki pe al fer hajj oubien oumra, li enn invite Allah. Allah inn invit li sa. Li reponn sa lapel la. Allah inn apel li sa. Li reponn sa lapel la. E li kontign, li dir, e tou saki bannla pou demande, Allah pou donn zot. Parski invite, ha? Ou kone, mo dir ou li bien la, hein? Pa krwar ICC ki pe fer ou ale la, hein? Pa krwar ou kas ki pe fer ou ale la, hein? Pa krwar ou nimero, lakoz ou ti fini gagn, ou nimero ti fini sorti 2019. Pa lakoz sa ki ou pe ale la. Lakoz Allah inn apel ou an 2022, enn pwin se tou. Ser frer, aksepte li koumsa. Ou enn invite Allah, Allah inn swazir ou pou invit ou sa lane la. Bliye lezot pa'nn invit ou, Allah invit ou dan Arafat, 1440, vini. Sa ki to demande, li pou donn twa. Sa ki to demande, li pou donn twa. Ou imazinn ou, enn dimoun ki ena pou demande, tro boukou. Demann ou axirat. Demann tou sa ki ou le dan axirat. Demann pou zanfan. Kone ena paran, li ale, on dire, li ena enn traka, travay, letid so zanfan, so zanfan pankor gagn demann. Ou kone kot ou pe ale la? Ou pe al dan enn plas ki inn invit ou. Li dir ou koumsa, demande, mo pou donn twa. Ki ou pe gagn traka? Ou pe gagn traka ki ou pe kite lakaz? Kit li trankil. Sa linvitasion la, pa tou dimoun ki gagne, frer. Kone kouma ou resanti li? Se, on dire, dan sa 10 dernie lanwit Ramadan la, sa ki nou apel Laylatul Qadr, Allah inn swazir ou pou met ou nom ladan. Allah rekonet ou, wi, non? Allah konn ou, frer. Allah konn ou. Lakoz sa ou koumans ou talbiya, "Labbaik Allahumma labbaik." Mo prezan, mo la, mo la. Vedir ou reponn sa lapel la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontign ansegn nou konsernan talbiya, seki nou dir, "Labbaik la sharika lak. Labbaik." Mo prezan, o Allah. Pena okenn asosie avek twa. Mo konn zis twa, mo konn zis twa. Vedir mo kone zis twa ki'nn fer mwa vini la. Pena personn ki'nn fer mwa vini la. Mo pa pou met konfians mwa, pou met asosie avek twa lakoz mo kas, lakoz mo nimero, lakoz, non, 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 non. Pena tou sa la ki'nn fer mwa vini, o Allah. Mo pe reponn twa lakoz twa to'nn fer mwa vini. Kifer? Innal hamd wan ni'mata laka wal mulk. Sertennman tou eloz, sertennman tou faver, tou rwayom, vedir tou kiksoz ki ena lor sa later la. Wala, sa la pou twa, ha. Vedir kan to anvi fer mwa vini, to fer mwa vini twa, parski pou twa, ha. Tou sa bann kiksoz la, li apartenir a twa. Donk, mo res fer to eloz, mo rekonet ki tou bann faver vinn depi twa. Answit, nou reterminn li par nou dir, la sharika la, pena okenn asosie avek twa. Vedir pena personn ki'nn donn mwa sa faver la. Pena personn ki merit pou mo fer so eloz. Pena personn ki posed kiksoz lor sa lemond la, ki ti kapav swazir mwa azordi pou mo vinn ver twa. Se zis twa ki'nn swazir sa, o Allah. Sa talbiya, ser frer. Res lir li. Ou kone ki fer? Get la. Pou nou explike, pou nou aprann ansam, mo pe fer talbiya. Alor, alor. Me kan talbiya ena valer, fodre enn dimoun dan leta ihram. Ki valer ki ena? Apartir de la, kan nou get parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li dir, Jibril alayhi salam finn vinn ver mwa e li finn dir, "O Muhammad, dir to bann konpagnon, elev zot lavwa avek talbiya." Vedir pa fer li dousman, frer. Pou bann ser, zot bes zot lavwa, me pou enn misie, pa onte. Pa onte. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak, labbayk. Ou kontigne ou? Ou ale koumsa? Pa les okenn interipsion vinn avek ou. Ou pou fatige, ou lagorz pou sek, ou bwar, ou repran li, ou repran li. Kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena okenn mizilman ki fer talbiya, ki bann kiksoz ki ena dan so gos, dan so drwat, ki li swa ros, ki li swa bann pie, ki li swa labou oubien later, ki tann li fer talbiya, zot pou res fer talbiya ziska zour qiyama. Nou redir hadith la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena enn dimoun ki fer talbiya, tou sa ki ena dan so drwat, dan so gos, pie, ros, later, labou, tann li fer talbiya, bann la koumans fer talbiya ziska zour qiyama. Ziska zour qiyama. Sa dadi ki pe ekoute la, la, li ti al, mo ti fer hajj an lane 80. Ou hajj pa expire, hajj pa expire sa. Parski sa ki'nn tann ou fer talbiya la, li ankor pe fer talbiya ziska zordi pou ou la. Li ankor pe fer. Donk, tank mo os mo lavwa, ki arive, kisannla ki tande? Pli boukou kreatir tande dan mo drwat, dan mo gos. E tank pli boukou kreatir tande, eksepte ki pli boukou pou koumans fer talbiya ziska zour qiyama. E sa, talbiya la, nou pe fini dir li aster la mem, li pa aplik zis kan nou pe al fer oumra, me kan nou pou rant dan bann zour de hajj osi, nou pou rant dan leta ihram. Sa bann zour la osi, nou bizin kontign fer nou talbiya. E parey koumsa mem, ser frer, parmi bann dernie kiksoz ki nou aprann de so valer, avan ki nou vinn lor interdiksion kom bann kiksoz de lafin pou azordi, se parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn gagn lakestion, ki hajj pli meyer, li dir enn hajj ki finn lev lavwa pou fer talbiya, ek enn hajj ki finn vers disan. Vedir finn fer kourbani. Ki hajj ki meyer? Enn hajj ki finn lev lavwa pou fer talbiya, vedir finn reponn sa lapel Allah subhanahu wa ta'ala a haute voix. Ser frer, ser, valer di zour. Bliye lintrodiksion pou enn moman, vedir lor valer hajj, oumra, et cetera, dan le size. Nou finn get linz ihram, pou enn misie, pou enn madam, nou finn get leta ihram. Kouma enn personn li dan leta ihram, kouma enn personn li kapav met linz ihram lor li san ki li rant dan leta ihram. Kan li rant dan leta ihram, se kan li pas lor miqat. Ki parol li bizin dir pou li rantre? Kan li fini rantre, labbayk Allahumma umratan, li admet so kondision, li koumans fer so talbiya. Apartir de so talbiya, ena bann lalwa. Samem ki nou apel bann mahdhourat. Lamem ki li pran le nom la, al-ihram. Ki kiksoz ki fer apel li ihram? Parski sa ki ou ti pe fer taler la, ena kiksoz ki aster la ou pa pou gagn drwa fer. Lakoz sa apel li ihram. Vedir ena bann kiksoz ki pou interdi lor ou. Avan nou vinn avek li, kone ki li vinn an premie lor bann misie, answit, ena ki vinn lor bann madam, ena ki vinn lor touletrwa, la, sorry, lor toulede. Vedir ena lalwa ki zis pou bann misie, ena lalwa zis pou bann madam, ek ena lalwa ki vinn pou lede ansam. Vedir li aplik ki li swa lor misie oubien lor madam. Sa bann kiksoz la, se pa bann kiksoz ki haram sa. Se bann kiksoz ki halal. Me selman lefe ki to dan leta ihram, to pa pou gagn drwa fer, to pa pou gagn drwa fer, fer li. Nou koumanse, bismillah. Nou pran lede ansam, enn misie, enn madam. Ki bann kiksoz ki li pa pou gagn drwa fer? Raze oubien tay so seve. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, dan Souratul Baqara, "ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محلة." Pa raz zot latet ziska ki zot pa ariv kot al-hadyu, vedir zanimo ki zot pou sakrifie la, ziska plas ki li bizin fer li, vedir dan Mina. Or donk de la, nou konpran ki li swa pou enn misie, pou enn madam, tous seve pa gagn drwa. Kan nou pe dir tous seve, bann aksion ki swiv rant ladan. Tay moustas, raz anba lebra, raz dan parti prive, tay zong. Se bann kiksoz sa. Tou sa ki ena seve, pwal avek enn dimoun, ou pa pou gagn drwa tous li aster, parski ou dan leta ihram. Mem ki kalite ou gard ou labarb, et cetera, ou pa pou gagn drwa tous li, atansion ou tir enn ladan, parski la ou dan leta ihram. Mem pou enn madam, ena madam kapav, on dirait, avek bann kiksoz medikal, kapav li enn seve pouse avek li lor so vizaz. Me to fini rant dan leta ihram, aster to pa pou kapav tir li. To pa pou kapav tir li. Tou sa ki apel lor seve, tou sa ki trouv dan lekor enn dimoun, anba lebra, parti prive konsernan seve, tou sa ki apel konsernan moustas, labarb, e tou sa ki apel zong, pou lede, zot pa pou gagn drwa tous, zot pa pou gagn drwa tous li. Nou redir zot, bann frer, pa pran nanye par ker. Pa pran nanye par ker, zis konpran li la zot. Kan zot pou gagn leliv, inshallah, zot pou gagn li ladan, inshallah. Raporte par Ya'la, li dir, kan enn personn ti dimann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, repons ki inn done, finn dir li, tir to djouba, lav tras parfin ki ena lor twa, netway kouler zonn ki lor twa, e fer to oumra, seki to fer dan to hajj. Ofet, ki'nn arive, se kan sa finn ranvers lor li, se la ki nou al konpran parmi bann kiksoz ki interdi, ser frer, ser, se le parfin. Se le parfin. Kouma ou'nn fatige, ou'nn transpire, kouma ou transpirasion for, exsepte ki ou pa pou kapav servi parfin dan leta ihram. Or donk, bann frer, bann ser, fer bien atansion savonet ki zot servi. Fer bien atansion bann savonet ki zot servi kan zot rant dan lotel, kan zot pou dan Mina, dantifris ki zot pou servi, et cetera. Vey bien lor la, atansion ki ena bien parfime, mazine ki zot dan leta ihram. Nou kontigne konsernan lede, marye oubien debout kom wali. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "لا ينكح المحرم ولا ينكح ولا يخطب." Enn kikenn ki dan leta ihram, ki li pa marye, ki personn pa marye, ki li pa fer demann. Enn kikenn kapav dir mwa kouma. Ou kan dan ihram, enn kikenn pou gagn mazinn tousala. Kan enn kikenn dir ou sa, ou kone premie fwa li pe ale alor. Bann ser, pa pran li mal. Kan kala la pe asize dan Mina, dan leta ihram, inn fini fer Isha boner, pa kone ki pou fer. Kot ou reste? Oh, mo lafami laba. Li dan Mina la, li dan leta ihram la. Oh, ou ena enn gran garson. Mwa osi, mo ena enn tifi. Li dan Mina la, hein? Li dan Mina la. Nou gard lamitie. Wi, bon, ki kot li pe vini, li lwin la. An dan leta ihram ki to pou koz tousala la, twa. Apre, kan dan Hajj, mo ti zwenn li dan Mina. To ti bliye, ofet, dan Hajj, kan to ti zwenn li dan Mina la, to ti dan leta ihram, sa. To'nn bliye ki, ofet, konversasion la, to ti pe rod amenn sa ver to garson, ver to tifi. To ti pe rod dres, apre swadizan pou gagn barakat demann la, li fer sa laba mem. Koumsa ki to rod barakat, twa? Ser ser, ou dan ihram. Lintansion de sa konversasion la mem pa ti gagn drwa vini. Mal ransegne konsernan ki mo al fer dan Mina, mo al trouv mwa ena letan lib. Mazinn ou, mo fini fer Zohar boner, pena pou asiz zanfan lekol, pena pou kwi. Asiz, inn dir pou donn manze. Fode ou get li aster. Zame, ou lib pou fer ibadat Allah, e non pa pou tini konversasion. Nou kontigne pou nou dir, parmi bann mahzourat, se lasas. Kifer nou pe dir lasas? Parski alepok, kan bann sahaba ti pe ale, ti ena bann mouton, et cetera, lor semin, Me nou, nou amenn li kifer, parski lasias se enn zanimo ki nou lasias pou nou konsome. Ou dan Mina, moustik pe, to dan letan ihram, me to manz moustik ki sa? Lasias, se sa ki to touy li pou to manze. E non pa inn dir twa, mem kot to ete, les kankre mars lor twa, parski to dan letan ihram. Non. Kan pe dir linterdiksion ladan, se lasias, se bann kiksoz ki to pou pran pou to konsome. Donk, bann lezot kiksoz ki pe fer nwizans avek twa, to gete kouma to pou eliminn zot, parski se pa sa lasias. Kan nou pe koz lasias dan leta ihram, se to touy bann zanimo ki to pou manze. Nou kontigne, ser frer, ser, pou nou dir zis pou misie. Pran li bien, bann frer. Parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, se kan enn personn finn dir, "O Mesaze d'Allah, ki linz ki enn muhrim mete?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, ki to pa met semiz oubien amama, oubien pantalon, oubien bournous, bann linz kase, et cetera, oubien pa mem khouf. Oubien pa mem khouf. Donk nou pran li kom swit, tou linz. Bann frer, mem ou underwear, ou pa gagn drwa mete. Ena frer, par lignorans, li krwar li met sa la, apre li met so ihram lor la. Ou bizin tir tou ou linz, et nu, answit ou met ou ihram lor ou. Ou met sa de bout latwal la lor ou. Parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, se ninport ki kiksoz ki kouver nou latet. Bone, polo, amama, mem ou enn Arab, ou bizin met tou tire. Ou latet bizin, pena nanye lor la. E parey koumsa mem, bann frer, ninport ki kiksoz ki vinn avek nou lipie, soset, khouf, et cetera. Me la, nou atir nou latansion. Mo ena enn savat ki koud. Parski semiz se enn kiksoz koud. Malgre ki mazorite Morisien, zot met doudou. Zot pa avion, an. Pou kone pa latant Morisien, get divan, ou trouv enn savat doudou pe get ou. Me sinon, apar sa, sa savat la, kan inn koud lor la, pa'nn koud pou ou sa, inn koud pou semel la tini avek li sa. Donk, ki bann koutir ki vinn lor mo form lekor, gete, inn koud lor mo kor. Sa ki mo pa gagn drwa mete. Me mo sang ki mo mete pou tini ihram, ena koutir, non. Ena, li'nn koud li pou tini sang la, e non pa pou avek mo lekor. Donk, kan nou pe dir bann koutir, nou pe refer a bann koud ki finn vinn pou form lekor dimoun la. E non pa koud ki ena dan so savat, e non pa koud ki ena dan so sak ame ki li'nn amene, e non pa koud ki ena dan so sang pou li tini so ihram. Nou kontigne, ser frer, pou nou dir, parmi bann interdiksion pou bann madam selman, legan ek niqab. E sa, alhamdulillah, nou finn fini sit li boner. Zis pou ki lafiy, ladam, zot kone se parmi bann kiksoz ki interdi pou zot dan leta ihram. E kouma nou ti dir, pou enn personn ki met parda, ki li met enn ti kasket koumsa, answit li zet so ihram, sorry, li zet so niqab lor la, afin ki sa pa tous so figir. Letan nou aprann bann interdiksion, ena bann kestion ki parfwa vini, ki li bon ou kone, li permet, savat. Ena dimoun kapav poz ou kestion, be savat. E kouma mo fek dir ou, parski parfwa dan bann savat, ena bann koutir, kone ou gagn drwa met savat. Ena kapav dimann ou eski gagn drwa met linet. Si ou rate, ou rant dan lot latant, ki arive? Pena nanye ki interdi ou met linet kan ou dan leta ihram. Ou bag, si ou perdi li, sa nou pa pou pran sarz. Selman, ou dan leta ihram, pena nanye ki anpes ou met enn bag. Eski kapav rant dan leta ihram san wazou? Li pa enn problem sa, frer. Imazine ou, ou'nn dormi dan avion, pe dir ou dan 15 minit pou pas lor ihram, pou pas lor miqat, ou leve pou al fer wazou la, e dan ou gete, ou get sa lake ki devan ou la. Rant dan leta ihram, li pa atas avek wazou. E parey koumsa mem, li permet ki ou pran enn bin. Imazine ou, ou'nn sot Moris, sa ihram la lor ou. Vedir pou enn madam, si li pa pou sanz sa linz la, vedir depi Moris, li fini met so linz ihram la, li. 6 er tan edmi, li ariv Jeddah. Li fer 3 er tan lor airport, li fer 2 er tan li atann bis. Koz koumsa, do, kouma ou le mo koze? Ki mo dir, kouma ou desann, Salman inn avoy enn loto vinn sers ou divan laport, e laport la pou ouver par limem, lerla enn sel kout bwa kit ou direk, ou pe krwar, hein? Ou kone bann la pran nou, kouma dir, Lenn, saurien. La koumsa mo dir ou, mo pa pou get ICC, mo pa pou get organizater, mo pa pou get nanye, hein. Kone kan pe dir ou lotel la. Tansion, taler ou al lor internet, ou al tap hotel Hilton, ou lotel, mo pe al Makka lotel. Pa tro, on dirait Alice au pays des merveilles, hein. Dimann sa frer ki ou'nn donn ou kas la, ki lotel ki nou pe ale. Bien kouma li ete, pa vizionn dan ou lespri avan, ou pou desi. Dapre linformasion ki li'nn pran, ki li'nn donn ou, ki ou'nn peye pou sa. Or donk, ou fini fer ou 6 er tan dan avion, 2 er tan avan ou kit lakaz, 8 er tan edmi. Ariv airport, ou 6 er tan edmi, fer ou 8 er tan edmi, ou res lor airport Arab, 3 er tan edmi, li fer ou 12 er tan, ou pran bis pou al Makka, ankor 3 er tan, li fer ou 15 er tan, letan ou gagn ou lasam, azout 2 er tan lor la, fer ou 18 er tan, enn linz ankor lor ou, avek ou lafatig, avek ou mank somey. Nou al bengn enn tigit, nou rins mo lekor. Pa al rinse to dan leta ihram. Ki pou gagne? Pa al rinse ou. Les mwa al rins mwa, mwa. Parski li permet pou enn dimoun li rins li. E li mem permet ki li sanz so ihram. Antan ki enn fi, antan ki enn madam, kan ou al bengne, sanz tou ou linz. Non, be sa linz la, pena sa linz la, oh. Li aplik lor bann kondision ki ou kapav met li kom ihram. Sanz tou ou linz, met enn prop. Ou frer, ou'nn aste kat ihram, ou met de dan avion, ou'nn ale, kouma ou'nn rant laba, pran enn bin, kit sa de la, pran lot de la, ou ale. Ou lekor fre, linz la tou prop lor ou. Apre ou donn lave dan Makka. Pena nanye ki anpes ou pran enn bin kan ou dan leta ihram. E parmi bann dernie kestion ki nou aprann azordi, ser frer, e pou demin nou kontigne, se ki diferans ki ena ant fidya avek dam? Fidya, se sa bann erer ki nou'nn site dan leta ihram la. Si arive enn dimoun inn komet li, li pey enn fidya. Kanta dam, sa kan dimoun la finn fer erer dan so hajj, dan so bann faraz dan hajj, li, li pey dam. Fidya, se aksion ki relie avek ihram dan enn personn. Dam, sa ki relie avek hajj de enn personn. Li diferan. Li diferan. Se pou sa ki ou bizin konn bann interdiksion ki vini dan ihram, ou bizin konn li, afin ki ou kone si inn arive enn dimoun inn al komet li, eski li pey dam oubien li pey fidya? Ki fer? Parski le de pa parey. Le de pa parey. Me avan nou vinn avek le de pa parey, nou vinn avek sa dimoun ki dan leta ihram la. Ena trwa posibilite li fer enn aksion kan li dan leta ihram. Swa li pa ti kone, sa ki nou apel lignorans, swa li fer li konsiaman, swa li fer li par oubli. Ena trwa posibilite. Li pa ti kone kan dan ihram, inn gagn de zour, bann la inn telefonn li, dir li koumsa, ou paspor azour, ou ena kas, ale vinn kit ou paspor, ou fia. Li ankor sou lefe di sok, li pe rant dan avion. Li pa'nn gagn letan aprann, li pa ti mem kone sa bann kiksoz la, li pa gagn drwa. Oubien li'nn aprann, lefe ki pa toulezour ki li rant dan leta ihram, li'nn bliye. Avek trwaziem posibilite, frer, ou dan ihram la. Wi, mo pena swa, selman mo oblize fer li. Vedir konsiaman li fer li. Ser frer, ser, sa de premie la, pena pou zot pey diya zot. Fidya. Pena pou zot pey fidya. Vedir enn kikenn ki fer li par lignorans, pa ti kone, avek enn dimoun ki fer li par oubli. Li ena sa mani la. Touletan kan mo get li fer leson, li kontan zwe ek labarb. Dime li al fer hajj. Ayo, sorry, sorry, sorry. Li bliye. Parski so mani, ha, li abitie zwe. Parey kouma lot la, la, li, kouma li strese la. Ke, bismillah pa ankor vini. Me to dan leta ihram la. Ayo, wi. Li bliye. Oubli sa. Donk sa dimoun la, fidya pa vinn lor li. Lor kisannla? Enn dimoun ki dan leta ihram, ki pe fer enn aksion interdi, ou pe rapel li, li dir ou, mo pena swa, mo oblize fer sa aksion la. Ou dir mwa, ena sa? Wi, frer. Ou desann dan Jeddah, ou pe ed bann lezot frer, bann lezot ser, pe lev valiz, valiz net tap avek ou pous lipie, net lev ou zong. Pa fer si lexanp sa do. Ena ki, ayo, ki ou gagne? Zong la pankor leve. Linn lev ou zong. Ou ena pou al Makka avek zong leve, kapo leve devan. Ou ena pou al fer oumra avek sa zong la la. Ki ou pou prefer fer? Mo tir zong la. Tir zong form parti dan linterdiksion, wi, non? Ou dan leta ihram, wi, non? Ou pe fer sa aksion la konsiaman, wi, non? Se la ki ou fer fidya. La ki fidya aplike lor ou. E non pa pou ninport ki ti erer, fidya vinn aplikab lor enn dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك." Selwi ki malad parmi zot, oubien ena enn ditor dan so latet, so fidya seki roza, oubien sadaqa, oubien enn nusuk, enn rit, enn sakrifis. Fidya, li vinn lor swa, trwa kiksoz. Ou pou gagn li dan Souratul Baqara, ayat 196. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan li pe koz avek enn sahaba, kan li dir li, "Bann lipou ki dan to latet pe aport twa ditor," li finn dir wi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Be raz to latet. Answit, sakrifie enn mouton, oubien gard 3 zour roza, oubien donn manze 300 bann pov." Donk sa se pou montre nou ki fidya ena trwa swa. Swa li sakrifie enn mouton, oubien li gard 3 zour roza, oubien li donn sis pov manze. Sa se fidya. Fidya se kwa? Se kan enn dimoun fer enn erer dan ihram. Kanta dam, ser frer, se sa ki retourn dan leta ihram, ki retourn dan bann zour de Hajj, sa nou vinn avek li, inshallah. Nou terminn lor de pwin. Ser ser, dan sa milion fi, madam ki ena lor sirfas later, Allah inn swazir ou pou dan Arafat 1443. Allah konn ou, wi, non? Allah konn ou. Kan Allah inn kre ou antan ki enn fi, antan ki enn madam, linn kre ou de natir, ariv bann zour, bann moman kot ou gagn enn kiksoz ki apel ou hayd, ou reg. Enn moman de manstriasion ki li form parti dan natir enn fi, enn madam. Pena nanye ladan. Allah inn kre nou koumsa. Sa Kreater la, limem pe fer ou vinn dan Arafat. Li pa kone li ena enn posibilite ou rant dan sa leta la? Allah pa kone li? Kifer ou azarde, ou al get zineko pou ou gagn enn medsinn pou ou bwar? Kifer ou fer sa? Non, ou kone pa kone kan pou re ale. Kisannla ki desid akseptasion ibadat? Ou kan ou done, oubien Allah kan li pran? Kisannla determinn akseptasion ibadat? Ou kan ou done, oubien Allah kan li pran? Allah pa kone ou pou dan sa leta la? Si ou al fer li, medsinn la marse, ok. Mazine ou pe al dan pei arab. Kan dir ou fer so laba, pa 32 degre kouma nou sa. E ou pe al dan lete mem la, hein? Ou bat lor 50 degre. E parmi bann kiksoz ki deregle manstriasion enn madam, enn fi, se lasaler. Oubien stres. E ou kone, madam, si inn arive, ou dir, li pa pe trouv so sak, parski dan so sak ti ena so bann vie lour. Li ti amene pou al sanze Madina. Sa sak la mem marke. Li al bliye ki dan leta. Enn lexanp, sa bann ser, pa pran li mal. Ki ariv li la? Konprime, pa konprime, tou deregle la. Met ou dan leta koumsa. Ou kone kot pli grav? Kan lalwa din inn fini determine ki ou bizin fer. Kan lalwa din inn fini determine ki ou bizin fer. Pran li bien. Si enn fi, enn madam gagn so period avan li rant dan leta ihram, ser ser, sa pa anpes ou rant dan leta ihram. Vedir, azordi, 9 er aswar mo avion, depi yer mo dan leta hayd. Kontigne ou. Pena, normal. Bengne lakaz, anvlop ou bien, rant dan ou linz ihram tou, al airport, fer zot tou salam tou. Pa bizin dir ki finn arive, ou dan, pena personn, non. Enn so privacy sa. Donk, ou rant dan avion parey, kan pe pas lor miqat, kan pe dir talbiya, ou osi ou fer parey, labbayk Allahumma umratan. Be mo dan leta de hayd. Pena problem. Kontigne ou. Ou rant dan Makka, Zis sa ki ou bizin kone, tawaf namaz, mo pa kapav fer la, akoz mo dan sa leta la. Asiz dan lotel. Bon, asiz dan lotel pa vedir ou pa al aste manze, nanye la, hein. Vedir ou kapav sorti, me ou pa kapav fer tawaf, ou pa kapav fer namaz. Kouma ou period de menstriasion fini, ou rant dan lotel ki ou ti ete la, la so lasam, ena saldebin la. Ou fer rousal, ki rousal ki ou fer? Rousal ki ou fek fini ou period. Be rousal ihram, ou pa ti vini fer li lakaz, ou bliye? Ou pa ti vini fer li lakaz la? Ou fini pran sa bin la, ou net fer ou misie, ou frer, selwi ki ena konpagn ou dan Hajj, ale, ou fer ou set tawaf, ou fer ou Safa Marwa, ou tay ou seve, ou sorti. Ki difisil la? Finn ena difisil, frer. Deziem posibilite ki ena, se ki li gagn so period dan leta ihram. Dan leta ihram mem. Sa hadith ki prouv nou la, sa nou terminn lor la, mardi nou pran enn sel kou. Ki difisil si li gagn li dan leta ihram? Vizionn li. Li fini pran so bin lakaz, al airport, rant dan avion, pas lor miqat, pe valiz Jeddah, qaddar Allah, li rant dan sa leta la. Rant dan bis, al Makka, ep, aster la li rant dan leta la. Kelkeswa ler ki li vini, pa enn problem. Ne fer parey kouma sa ser ki taler la nou ti pe koz li la la. Res dan lotel ou. Les bann la fer zot oumra zot. Mazine ou ankor dan leta ihram selman la, hein? Ou ankor dan leta ihram la. Ou les tou pase normal. Kouma fini, ou pran ou bin, ou al fer ou tawaf, ou al fer ou Safa Marwa, ou tay ou seve, dan leta ihram. Pena nanye ki difisil, frer. Pena nanye ki difisil. Nou repran li. Hadith la kote. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Jafar ibn Muhammad vinn avek li, Rasoul sallallahu, ziska ki finn ariv Zulhulefa, Asma ibn Humais finn donn nesans enn zanfan, Muhammad ibn Abi Bakr. Vedir Asma ti an vwa de fami, me li pa ti kone so dat pre. Ariv Zulhulefa, li gagn zanfan. Kone sa lepok la, ti koumsa, hein? Li fini gagn so zanfan, li finn vinn demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, be ki pou fer? Sallallahu alayhi wa sallam dir li, li bengn li, li anvlop li avek enn latwal e li rant dan leta ihram. Ki'nn arive la? Sa ki'nn arive, se ki ou, antan ki enn madam, ou kone kan gagn enn zanfan, ena nifas apre. Ena disan pou kontign koule, wi, non? Ena nifas apre. Malgre sa, Leprofet inn dir li, anvlop twa avek enn latwal, rant dan leta ihram. Ki pli gran explikasion ki sa la, ki Leprofet inn donn nou? Sa disan la kontign koule, pa anpes rant dan leta ihram. Rant dan leta ihram. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, enn kikenn dan hayd oubien enn nufasa, ariv kot miqat, zot bengne, zot rant dan leta ihram e zot fer bann rit, exsepte tawaf Kaaba. Leprofet inn fini donn nou solision la. Pa pran okenn risk ou. Pena nanye difisil. Donk, sa, mazine zis de kiksoz, ou pa kapav fer tawaf, namaz, kontign ou bann rit parey. E deziem posibilite, kouma nou dir, se kan ariv li apre ki li rant dan leta ihram, sa hadith ki nou finn site la, li kontign parey lor li, ser frer, vedir li rant dan leta ihram, mem lafi, ladam, li dan leta de nifas oubien dan leta de hayd, sa a okenn moman pa vinn enn mwayin, pa vinn enn fason ki blok so leta ihram, exsepte kan li fini, li fer so rousal, so hayd inn termine, li al fer so tawaf, li fer so Safa Marwa, e li tay so seve, e answit, li atann lezour de Hajj. E inshallah, mardi, bann frer, touzour apre Isha, nou vinn avek Oumra. Nou vinn avek Oumra. Kan nou pe dir Oumra, vedir sa moman ki nou pou sorti depi lotel pou nou al ver Kaaba, fer set letour, bwar delo Zamzam, retourn kot Kaaba, fer Safa Marwa e raz latet oubien tay seve kourt. Dernie kiksoz ki nou dir pou azordi, sa ki nou explike konsernan ihram, li aplikab pou Oumra ek pou Hajj. Vedir kan dimoun pou al fer Hajj. Le 8, le 9, le 10 Zulhijja. Deziem kiksoz, kan nou pou explik Oumra, li aplikab pou ninport ki lokazion ki ou al fer Oumra. Ki li swa dan Ramadan, ki li swa andeor Ramadan, tou Oumra se Oumra. Sa ki ti avek nou pou azordi, ser frer, ser. Inshallah, mardi nou kontigne. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.